2 Corinthians. Chapter 1. Verse 1. Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, and Timothy our brother, unto the church of God which is at Corinth, with all the saints which are in all Achaia. Chapitre 1. Paul, apôtre de Jésus-Christ, par la volonté de Dieu, et Timothée, notre frère, à l'église de Dieu qui est à Corinthe, et à tous les saints qui sont dans toute l'Achaïe. Grace be to you and peace from God our Father, and from the Lord Jesus Christ. La grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père, et du Seigneur Jésus-Christ. Blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies, and the God of all comfort. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, le Père des miséricordes, et le Dieu de toute consolation. Who comforteth us in all our tribulation, that we may be able to comfort them which are in any trouble, by the comfort wherewith we ourselves are comforted of God. Qui nous console dans toutes nos afflictions, afin que, par la consolation dont nous sommes nous-mêmes consolés de Dieu, nous puissions consoler tous ceux qui sont dans quelque affliction. For as the sufferings of Christ abound in us, so our consolation also aboundeth by Christ. Car, comme les souffrances de Christ abondent en nous, ainsi notre consolation abonde par la Christ. And whether we be afflicted, it is for your consolation and salvation, which is effectual in the enduring of the same sufferings which we also suffer, or whether we be comforted, it is for your consolation and salvation. Et, soit que nous soyons affligés, c'est pour votre consolation et votre salut, qui s'opère dans la patience avec laquelle vous endurez les mêmes maux que nous souffrons aussi, soit que nous soyons consolés, c'est pour votre consolation et votre salut. And our hope of you is steadfast, knowing, that as ye are partakers of the sufferings, so shall ye be also of the consolation. Et l'espérance que nous avons de vous est ferme, sachant que comme vous avez part aux souffrances, vous aurez aussi part à la consolation. For we would not, brethren, have you ignorant of our trouble which came to us in Asia, that we were pressed out of measure, above strength, insomuch that we despaired even of life. Car, mes frères, nous ne voulons pas que vous ignoriez l'affliction qui nous est survenue en Asie, c'est que nous avons été accablés excessivement, au-dessus de nos forces, en sorte que nous désespérions même pour notre vie. But we had the sentence of death in ourselves, that we should not trust in ourselves, but in God which raiseth the dead. Et nous nous regardions nous-mêmes comme condamnés à mort, afin que nous n'eussions point de confiance en nous-mêmes, mais en Dieu qui ressuscite les morts. Who delivered us from so great a death, and doth deliver, in whom we trust that he will yet deliver us. Qui nous a délivrés et nous délivre d'une telle mort, et nous avons cette espérance qu'il nous en délivrera encore. Ye also helping together by prayer for us, that for the gift bestowed upon us by the means of many persons thanks may be given by many on our behalf. Étant aussi aidés par vous et par vos prières pour nous, afin que, plusieurs personnes nous ayant fait obtenir cette faveur, plusieurs aussi en rendent grâce pour nous. For our rejoicing is this, the testimony of our conscience, that in simplicity and godly sincerity, not with fleshly wisdom, but by the grace of God, we have had our conversation in the world, and more abundantly to you ward. Car ce qui fait notre gloire, c'est ce témoignage de notre conscience, que nous nous sommes conduits dans le monde, et surtout à votre égard, avec simplicité et sincérité devant Dieu, non pas avec une sagesse charnelle, mais avec la grâce de Dieu. For we write none other things unto you, than what ye read or acknowledge, and I trust ye shall acknowledge even to the end. Car nous ne vous écrivons pas autre chose que ce que vous lisez, et que vous reconnaissez, et j'espère que vous le reconnaîtrez jusqu'à la fin. As also ye have acknowledged us in part, that we are your rejoicing, even as ye also are ours in the day of the Lord Jesus. Selon que vous avez aussi reconnu en partie que nous sommes votre gloire, comme vous serez aussi la nôtre au jour du Seigneur Jésus. And in this confidence I was minded to come unto you before,
that ye might have a second benefit. Et dans cette confiance, je voulais premièrement aller vers vous, afin que vous eussiez une seconde grâce. And to pass by you into Macedonia, and to come again out of Macedonia unto you, and of you to be brought on my way toward Judea. Et passer de chez vous en Macédoine, puis, de Macédoine revenir vers vous, et être reconduit par vous en Judée. When I therefore was thus minded, did I use lightness? Or the things that I purpose, do I purpose according to the flesh, that with me there should be yea, yea, and nay, nay? Or, projetant cela, ai-je usé de légèreté, ou ce que je projette, est selon la chair que je le projette, de sorte qu'il y ait eu en moi le oui, oui, et le non, non? But as God is true, our word toward you was not yea and nay. Dieu, qui est fidèle, mais témoin que la parole que vous avez reçue de nous, n'a point été oui et non. For the Son of God, Jesus Christ, who was preached among you by us, even by me and Silvanus and Timotheus, was not yea and nay, but in him was yea. Car Jésus-Christ, le Fils de Dieu, qui vous a été prêché par nous, par moi, et Sylvain, et Timothée, n'a point été oui et non, mais il y a été oui en lui. For all the promises of God in him are yea, and in him amen, unto the glory of God by us. Car autant il y a de promesses en Dieu, toutes sont oui en lui, et amen en lui, à la gloire de Dieu par nous. Now he which stablisheth us with you in Christ, and hath anointed us, is God. Or, celui qui nous a fermis avec vous en Christ, et qui nous a oints, c'est Dieu. Who hath also sealed us, and given the earnest of the Spirit in our hearts. Qui nous a aussi marqués de son sceau, et nous a donné dans nos cœurs les arts de son esprit. Moreover I call God for a record upon my soul, that to spare you I came not as yet unto Corinth. Or, je prends Dieu à témoin sur mon âme, que c'est pour vous épargner, que je ne suis pas encore allé à Corinthe. Not for that we have dominion over your faith, but are helpers of your joy, for by faith ye stand. Non que nous dominions sur votre foi, mais nous contribuons à votre joie, puisque c'est par la foi que vous demeurez fermes. Chapter 2. Verse 1. But I determined this with myself, that I would not come again to you in heaviness. Chapitre 2. J'avais donc résolu en moi-même de ne point retourner chez vous, dans la tristesse. For if I make you sorry, who is he then that maketh me glad, but the same which is made sorry by me? Car si je vous attriste, qui est-ce qui me réjouira, sinon celui que j'aurais moi-même attristé? And I wrote this same unto you, lest, when I came, I should have sorrow from them of whom I ought to rejoice, having confidence in you all, that my joy is the joy of you all. Et je vous ai écrit cela même, afin que quand je serai arrivé, je ne reçoive pas de la tristesse de ceux qui devraient me donner de la joie, car j'ai cette confiance en vous tous, que vous faites tous votre joie de la mienne. For out of much affliction and anguish of heart I wrote unto you with many tears, not that ye should be grieved, but that ye might know the love which I have more abundantly unto you. Car je vous écrivis, dans une grande affliction et le cœur serré de douleur, avec beaucoup de larmes, non pour vous attrister, mais pour vous faire connaître l'affection excessive que j'ai pour vous. But if any have caused grief, he hath not grieved me, but in part, that I may not overcharge you all. Que si quelqu'un a causé de la tristesse, ce n'est pas moi seul qui l'a attristé, mais c'est vous tous en quelque mesure, pour ne pas exagérer. Sufficient to such a man is this punishment, which was inflicted of many. Il suffit pour un tel homme, d'avoir été châtié par le plus grand nombre. So that contrariwise ye ought rather to forgive him, and comfort him, lest perhaps such a one should be swallowed up with overmuch sorrow. De sorte que vous devez plutôt lui pardonner et le consoler, de peur qu'il ne soit accablé par une trop grande tristesse. Wherefore I beseech you that ye would confirm your love toward him. C'est pourquoi je vous prie de manifester envers lui votre charité. For to this end also did I write, that I might know the proof of you, whether ye be obedient in all things. Car c'est aussi pour cela que je vous écris,
afin de connaître, en vous mettant à l'épreuve, si vous êtes obéissant en toutes choses. To whom ye forgive anything, I forgive also, for if I forgave anything, to whom I forgave it, for your sakes forgave I it in the person of Christ. Celui donc à qui vous pardonnez, je lui pardonne aussi, car pour moi ce que j'ai pardonné, si j'ai pardonné, c'est à cause de vous, en la présence de Christ. Lest Satan should get an advantage of us, for we are not ignorant of his devices. Afin que Satan n'ait pas le dessus sur nous, car nous n'ignorons pas ses desseins. Furthermore, when I came to Troas to preach Christ's gospel, and a door was opened unto me of the Lord. Or, quand je vins à Troas pour l'évangile de Christ, quoique le Seigneur m'eût ouvert une porte, I had no rest in my spirit, because I found not Titus my brother, but taking my leave of them, I went from thence into Macedonia. je n'eus point l'esprit en repos, parce que je n'y trouvais pas Tite, mon frère, c'est pourquoi, ayant pris congé des frères, je vins en Macédoine. Now thanks be unto God, which always causeth us to triumph in Christ, and maketh manifest the savour of his knowledge by us in every place. Or, grâce soit rendue à Dieu qui nous fait toujours triompher en Christ, et qui répand par nous l'odeur de sa connaissance en tout lieu. For we are unto God a sweet savour of Christ, in them that are saved, and in them that perish. Car nous sommes la bonne odeur de Christ devant Dieu, pour ceux qui sont sauvés et pour ceux qui périssent. To the one we are the savour of death unto death, and to the other the savour of life unto life. And who is sufficient for these things? À ceux-ci, une odeur mortelle, donnant la mort, et à ceux-là, une odeur vivifiante, donnant la vie, et qui est suffisant pour ces choses. For we are not as many, which corrupt the word of God, but as of sincerity, but as of God, in the sight of God speak we in Christ. Car nous ne falsifions point la parole de Dieu, comme beaucoup le font, mais nous parlons avec sincérité, comme de la part de Dieu, devant Dieu, en Christ. Chapter 3. Verse 1. Do we begin again to commend ourselves? Or need we, as some others, epistles of commendation to you, or letters of commendation from you? Chapitre 3. Commencerons-nous de nouveau à nous recommander nous-mêmes, ou avons-nous besoin, comme quelques-uns, de lettres de recommandation auprès de vous, ou de recommandations de votre part auprès des autres? Ye are our epistle written in our hearts, known and read of all men. Vous êtes vous-même notre lettre, écrite dans nos cœurs, connue et lue par tous les hommes. For as much as ye are manifestly declared to be the epistle of Christ ministered by us, written not with ink, but with the Spirit of the living God, not in tables of stone, but in fleshy tables of the heart. Car il est évident que vous êtes une lettre de Christ, due à notre ministère, écrite non avec de l'encre, mais avec l'Esprit du Dieu vivant, non sur des tables de pierre, mais sur les tables de chair, celles du cœur. And such trust have we through Christ to Godward. Or, c'est par la Christ que nous avons une telle confiance devant Dieu. Not that we are sufficient of ourselves to think anything as of ourselves, but our sufficiency is of God. Non que nous soyons capables par nous-mêmes de penser quelque chose, comme de nous-mêmes, mais notre capacité vient de Dieu. Who also hath made us able ministers of the New Testament, not of the letter, but of the Spirit, for the letter killeth, but the Spirit giveth life. Qui lui aussi nous a rendus capables d'être ministres de la nouvelle alliance, non de la lettre, mais de l'esprit, car la lettre tue, mais l'esprit vivifie. But if the ministration of death, written and engraven in stones, was glorious, so that the children of Israel could not steadfastly behold the face of Moses for the glory of his countenance, which glory was to be done away. Or, si le ministère de mort, celui de la lettre, gravé sur des pierres, a été si glorieux que les enfants d'Israël ne pouvaient fixer leur regard sur le visage de Moïse, à cause de l'éclat de son visage, bien que cet éclat dût s'évanouir. How shall not the ministration of the Spirit be rather glorious?
combien le ministère de l'Esprit ne sera-t-il pas plus glorieux? For if the ministration of condemnation be glory, much more doth the ministration of righteousness exceed in glory. Car, si le ministère de condamnation a été glorieux, le ministère de la justice abonde bien plus en gloire. For even that which was made glorious had no glory in this respect, by reason of the glory that excelleth. Et, en effet, ce premier ministère, qui a été glorieux, ne l'a point été, à cause de la gloire surabondante du second. For if that which is done away was glorious, much more that which remaineth is glorious. Car, si ce qui devait prendre fin a été glorieux, ce qui est permanent est beaucoup plus glorieux. Seeing then that we have such hope, we use great plainness of speech. Ayant donc une telle espérance, nous usons d'une grande liberté. And not as Moses, which put the veil over his face, that the children of Israel could not steadfastly look to the end of that which is abolished. Et nous ne faisons pas comme Moïse, qui mettait un voile sur son visage, afin que les enfants d'Israël ne vissent pas la fin de ce qui devait disparaître. But their minds were blinded, for until this day remaineth the same veil untaken away in the reading of the Old Testament, which veil is done away in Christ. Mais leurs esprits ont été endurcis jusqu'à présent, car encore aujourd'hui le même voile demeure sur la lecture de l'Ancien Testament, sans être levé, parce qu'il n'est ôté que par la Christ. But even unto this day, when Moses is read, the veil is upon their heart. Encore aujourd'hui, quand on lit Moïse, un voile est jeté sur leur cœur. Nevertheless when it shall turn to the Lord, the veil shall be taken away. Mais quand ils se convertiront au Seigneur, le voile sera ôté. Now the Lord is that Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Or, le Seigneur est l'Esprit, et où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. But we all, with open face beholding as in a glass the glory of the Lord, are changed into the same image from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. Ainsi nous tous qui, le visage découvert, contemplons, comme dans un miroir, la gloire du Seigneur, nous sommes transformés à son image, de gloire en gloire, comme par l'Esprit du Seigneur. Chapter 4. Verse 1. Therefore seeing we have this ministry, as we have received mercy, we faint not. Chapitre 4. C'est pourquoi, ayant ce ministère selon la miséricorde qui nous a été faite, nous ne perdons pas courage. But have renounced the hidden things of dishonesty, not walking in craftiness, nor handling the word of God deceitfully, but by manifestation of the truth commending ourselves to every man's conscience in the sight of God. Mais nous avons rejeté les choses honteuses qu'on cache, ne nous conduisant point avec artifice, et ne falsifiant point la parole de Dieu, mais nous recommandant nous-mêmes auprès de toute conscience d'homme devant Dieu, par la manifestation de la vérité. But if our gospel be hid, it is hid to them that are lost. Que si notre évangile est voilé, il est voilé pour ceux qui périssent. In whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. Pour les incrédules, dont le Dieu de ce siècle a aveuglé l'esprit, afin qu'ils ne soient pas éclairés par la lumière du glorieux évangile de Christ, qui est l'image de Dieu. For we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your servants for Jesus' sake. Car nous ne nous prêchons pas nous-mêmes, mais nous prêchons Jésus-Christ le Seigneur, et pour nous, nous sommes vos serviteurs, à cause de Jésus. For God, who commanded the light to shine out of darkness, hath shined in our hearts, to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. Car le Dieu qui a dit que la lumière resplendisse au milieu des ténèbres, est celui qui a resplendi dans nos cœurs, pour faire briller la lumière de la connaissance de la gloire de Dieu en la personne de Jésus-Christ. But we have this treasure in earthen vessels, that the excellency of the power may be of God, and not of us. Or, nous avons ce trésor dans des vases de terre,
afin que l'excellence de la puissance soit attribuée à Dieu, et non pas à nous. We are troubled on every side, yet not distressed, we are perplexed, but not in despair. Nous sommes pressés de toute manière, mais non réduits à l'extrémité, en perplexité, mais non sans espérance, Persecuted, but not forsaken, cast down, but not destroyed. persécutés, mais non abandonnés, abattus, mais non entièrement perdus. Always bearing about in the body the dying of the Lord Jesus, that the life also of Jesus might be made manifest in our body. Nous portons toujours, en notre corps, la mort du Seigneur Jésus, afin que la vie de Jésus soit aussi manifestée dans notre corps. For we which live are always delivered unto death for Jesus' sake, that the life also of Jesus might be made manifest in our mortal flesh. Car, nous qui vivons, nous sommes sans cesse livrés à la mort à cause de Jésus, afin que la vie de Jésus soit aussi manifestée dans notre chair mortelle. So then death worketh in us, but life in you. De sorte que la mort agit en nous, et la vie en vous. We having the same spirit of faith, according as it is written, I believed, and therefore have I spoken, we also believe, and therefore speak. Mais ayant le même esprit de foi, selon qu'il est écrit, j'ai cru, c'est pourquoi j'ai parlé, nous aussi nous croyons, et c'est pourquoi nous parlons. Knowing that he which raised up the Lord Jesus shall raise up us also by Jesus, and shall present us with you. Sachant que celui qui a ressuscité le Seigneur Jésus, nous ressuscitera aussi par Jésus, et nous fera comparaître avec vous. For all things are for your sakes, that the abundant grace might through the thanksgiving of many redound to the glory of God. Car toutes ces choses sont pour vous, afin que cette grâce se multipliant, abonde en actions de grâce d'un grand nombre pour la gloire de Dieu. For which cause we faint not, but though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day. C'est pourquoi nous ne perdons point courage, et si notre homme extérieur se détruit, l'intérieur se renouvelle de jour en jour. For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. Car notre légère affliction du temps présent produit en nous le poids éternel d'une gloire souverainement excellente. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen, for the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. Puisque nous ne regardons point aux choses visibles, mais aux invisibles, car les choses visibles sont pour un temps, mais les invisibles sont éternels. Chapter 5. Verse 1. For we know that if our earthly house of this tabernacle were dissolved, we have a building of God, an house not made with hands, eternal in the heavens. Chapitre 5. Nous savons, en effet, que si cette tente, notre demeure terrestre, est détruite, nous avons dans les cieux un édifice qui est de Dieu, une maison éternelle, qui n'est point faite de main d'homme. For in this we groan, earnestly desiring to be clothed upon with our house which is from heaven. Car nous gémissons dans cette tente, désirant avec ardeur d'être revêtus de notre domicile du ciel. If so be that being clothed we shall not be found naked. Si toutefois nous sommes trouvés vêtus, et non pas nus. For we that are in this tabernacle do groan, being burdened, not for that we would be unclothed, but clothed upon, that mortality might be swallowed up of life. Car nous qui sommes dans cette tente, nous gémissons sous le poids, parce que nous souhaitons, non d'être dépouillés, mais d'être revêtus, afin que ce qui est mortel soit absorbé par la vie. Now he that hath wrought us for the selfsame thing is God, who also hath given unto us the earnest of the Spirit. Et celui qui nous a formés pour cela, c'est Dieu qui nous a aussi donné les arts de son esprit. Therefore we are always confident, knowing that, whilst we are at home in the body, we are absent from the Lord. Nous sommes donc toujours pleins de confiance, et nous savons que pendant que nous habitons dans ce corps, nous sommes éloignés du Seigneur. For we walk by faith, not by sight. Car nous marchons par la foi, et non par la vue. We are confident, I say,
and willing rather to be absent from the body, and to be present with the Lord. Mais nous sommes pleins de confiance, et nous aimons mieux quitter ce corps, et demeurer auprès du Seigneur. Wherefore we labor, that, whether present or absent, we may be accepted of him. C'est pourquoi, nous nous efforçons de lui être agréables, soit que nous demeurions dans ce corps, soit que nous délogions. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body, according to that he hath done, whether it be good or bad. Car il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ, afin que chacun reçoive selon le bien ou le mal qu'il aura fait, étant en son corps. Knowing therefore the terror of the Lord, we persuade men, but we are made manifest unto God, and I trust also are made manifest in your consciences. Sachant donc la crainte qu'on doit au Seigneur, nous persuadons les hommes, et Dieu nous connaît, et j'espère que dans vos consciences vous nous connaissez aussi. For we commend not ourselves again unto you, but give you occasion to glory on our behalf, that ye may have somewhat to answer them which glory in appearance, and not in heart. Car nous ne nous recommandons pas de nouveau auprès de vous, mais nous vous donnons occasion de vous glorifier à notre sujet, afin que vous puissiez répondre à ceux qui se glorifient du dehors, et non du cœur. For whether we be beside ourselves, it is to God, or whether we be sober, it is for your cause. Car, soit que nous soyons hors de nous-mêmes, c'est pour Dieu, soit que nous soyons de sens rassis, c'est pour vous. For the love of Christ constraineth us, because we thus judge, that if one died for all, then we're all dead. Car la charité de Christ nous presse, étant persuadés que si un seul est mort pour tous, tous donc sont morts. And that he died for all, that they which live should not henceforth live unto themselves, but unto him which died for them, and rose again. Et il est mort pour tous, afin que ceux qui vivent, ne vivent plus pour eux-mêmes, mais pour celui qui est mort et ressuscité pour eux. Wherefore henceforth know we no man after the flesh, yea, though we have known Christ after the flesh, yet now henceforth know we him no more. C'est pourquoi, dès maintenant, nous ne connaissons personne selon la chair, si même nous avons connu Christ selon la chair, maintenant nous ne le connaissons plus ainsi. Therefore if any man be in Christ, he is a new creature, old things are passed away, behold, all things are become new. Si donc quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses vieilles sont passées, voici, toutes choses sont devenues nouvelles. And all things are of God, who hath reconciled us to himself by Jesus Christ, and hath given to us the ministry of reconciliation. Or, toutes ces choses viennent de Dieu, qui nous a réconciliés avec lui par Jésus-Christ, et qui nous a confié le ministère de la réconciliation. To wit, that God was in Christ, reconciling the world unto himself, not imputing their trespasses unto them, and hath committed unto us the word of reconciliation. Car Dieu était en Christ, réconciliant le monde avec soi, en ne leur imputant point leurs péchés, et il a mis en nous la parole de la réconciliation. Now then we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us, we pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God. Nous faisons donc la fonction d'ambassadeurs pour Christ, comme si Dieu exhortait par nous, et nous vous supplions au nom de Christ, soyez réconciliés avec Dieu. For he hath made him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Car celui qui n'a point connu le péché, il l'a traité en pécheur pour nous, afin que nous devenions justes de la justice de Dieu en lui. Chapter 6. Verse 1. We then, as workers together with him, beseech you also that ye receive not the grace of God in vain. Chapitre 6. Puisque donc que nous travaillons avec Dieu, nous vous conjurons que ce ne soit pas en vain que vous ayez reçu la grâce de Dieu. For he saith, I have heard thee in a time accepted, and in the day of salvation have I succored thee, behold, now is the accepted time, behold, now is the day of salvation. Car il dit,
Je t'ai exaucé au temps favorable, et je t'ai secouru au jour du salut. Voici maintenant le temps favorable, voici maintenant le jour du salut. Giving no offense in anything, that the ministry be not blamed. Nous ne donnons aucun scandale en quoi que ce soit, afin que notre ministère ne soit point blâmé. But in all things approving ourselves as the ministers of God, in much patience, in afflictions, in necessities, in distresses. Mais nous nous rendons recommandables en toutes choses, comme des ministres de Dieu, dans une grande patience, dans les afflictions, dans les tourments, dans les angoisses. In stripes, in imprisonments, in tumults, in labors, in watchings, in fastings. Dans les blessures, dans les prisons, dans les séditions, dans les travaux, dans les veilles, dans les jeûnes. By pureness, by knowledge, by longsuffering, by kindness, by the Holy Ghost, by love unfeigned. Dans la pureté, dans la connaissance, dans la longanimité, dans la douceur, dans le Saint-Esprit, dans une charité sincère. By the word of truth, by the power of God, by the armor of righteousness on the right hand and on the left. Dans la parole de vérité, dans la puissance de Dieu, dans les armes de la justice, que l'on tient de la droite et de la gauche. By honor and dishonor, by evil report and good report, as deceivers, and yet true. À travers l'honneur et l'ignominie, à travers la mauvaise et la bonne réputation. As unknown, and yet well known, as dying, and, behold, we live, as chastened, and not killed. Étant regardés comme des séducteurs, quoique véridiques, comme des inconnus, quoique connus, comme mourants, et voici nous vivons, comme châtiés, et non mis à mort. As sorrowful, yet always rejoicing, as poor, yet making many rich, as having nothing, and yet possessing all things. Comme affligés, mais toujours joyeux, comme pauvres, mais enrichissant plusieurs, comme n'ayant rien, quoique possédant toutes choses. O ye Corinthians, our mouth is open unto you, our heart is enlarged. Notre bouche s'est ouverte pour vous, ô Corinthiens. Notre cœur s'est élargi. Ye are not straitened in us, but ye are straitened in your own bowels. Vous n'êtes point à l'étroit au-dedans de nous, mais vos entrailles à vous se sont rétrécies. Now for a recompense in the same, I speak as unto my children, be ye also enlarged. Or, pour nous rendre la pareille, je vous parle comme à mes enfants, élargissez-vous aussi. Be ye not unequally yoked together with unbelievers, for what fellowship hath righteousness with unrighteousness? And what communion hath light with darkness? Ne vous mettez pas sous un même joug avec les infidèles, car qu'y a-t-il de commun entre la justice et l'iniquité? Et quelle union y a-t-il entre la lumière et les ténèbres? And what concord hath Christ with Belial? Or what part hath he that believeth with an infidel? Quel accord entre Christ et Bélial? Ou quelle part a le fidèle avec l'infidèle? And what agreement hath the temple of God with idols? For ye are the temple of the living God, as God hath said, I will dwell in them, and walk in them, and I will be their God, and they shall be my people. Et quel rapport entre le temple de Dieu et les idoles? Car vous êtes le temple du Dieu vivant, comme Dieu l'a dit, j'habiterai au milieu d'eux et j'y marcherai, je serai leur Dieu, et ils seront mon peuple. Wherefore come out from among them, and be ye separate, saith the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you. C'est pourquoi, sortez du milieu d'eux, et vous séparez, dit le Seigneur, et ne touchez point à ce qui est impur, et je vous recevrai. And will be a father unto you, and ye shall be my sons and daughters, saith the Lord Almighty. Et je serai votre Père, et vous serez mes fils et mes filles, dit le Seigneur Tout-Puissant. Chapter 7. Verse 1. Having therefore these promises, dearly beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God. Chapitre 7. Ayant donc, bien-aimés, de telles promesses, purifions-nous de toute souillure de la chair et de l'esprit,
achevant notre sanctification dans la crainte de Dieu. Receive us, we have wronged no man, we have corrupted no man, we have defrauded no man. Recevez-nous, nous n'avons fait tort à personne, nous n'avons nui à personne, nous n'avons trompé personne. I speak not this to condemn you, for I have said before, that ye are in our hearts to die and live with you. Je ne dis pas cela pour vous condamner, car j'ai déjà dit que vous êtes dans nos cœurs, pour mourir ensemble et pour vivre ensemble. Great is my boldness of speech toward you, great is my glorying of you, I am filled with comfort, I am exceeding joyful in all our tribulation. J'ai une grande assurance avec vous, j'ai grand sujet de me glorifier de vous, je suis empli de consolation, je suis comblé de joie dans toutes nos afflictions. For, when we were come into Macedonia, our flesh had no rest, but we were troubled on every side, without were fightings, within were fears. Car, lorsque nous sommes arrivés en Macédoine, notre chair n'a eu aucun repos, au contraire, nous avons été affligés en toute manière, par des combats au dehors, et des craintes au dedans. Nevertheless God, that comforteth those that are cast down, comforted us by the coming of Titus. Mais Dieu, qui console ceux qui sont abattus, nous a consolés par l'arrivée de Tite. And not by his coming only, but by the consolation wherewith he was comforted in you, when he told us your earnest desire, your mourning, your fervent mind toward me, so that I rejoiced the more. Et non seulement par son arrivée, mais aussi par la consolation qu'il a reçue de vous, nous ayant raconté votre ardent désir, vos larmes, votre zèle pour moi, en sorte que ma joie en a été augmentée. For though I made you sorry with a letter, I do not repent, though I did repent, for I perceive that the same epistle hath made you sorry, though it were but for a season. Car, bien que je vous ai attristé par ma lettre, je ne m'en repens pas, si même je m'en suis repenti, parce que je vois que cette lettre vous a attristé, bien que pour un peu de temps. Now I rejoice, not that ye were made sorry, but that ye sorrowed to repentance, for ye were made sorry after a godly manner, that ye might receive damage by us in nothing. Maintenant je me réjouis, non de ce que vous avez été attristés, mais de ce que votre tristesse vous a porté à la repentance, car vous avez été attristés selon Dieu, en sorte que vous n'avez reçu aucun dommage de notre part. For godly sorrow worketh repentance to salvation, not to be repented of, but the sorrow of the world worketh death. Car la tristesse qui est selon Dieu, produit une repentance à salut, et dont on ne se repent jamais, au lieu que la tristesse du monde produit la mort. For behold this self-same thing, that ye sorrowed after a godly sort, what carefulness it wrought in you, yea, what clearing of yourselves, yea, what indignation, yea, what fear, yea, what vehement desire, yea, what zeal, yea, what revenge. In all things ye have approved yourselves to be clear in this matter. Car voici, cette même tristesse selon Dieu, quel empressement n'a-t-elle pas produit en vous? Quelles excuses, quelle indignation, quelle crainte, quel désir, quel zèle, quelle punition. Vous avez montré à tous égards que vous êtes purs dans cette affaire. Wherefore, though I wrote unto you, I did it not for his cause that had done the wrong, nor for his cause that suffered wrong, but that our care for you in the sight of God might appear unto you. Ainsi, lorsque je vous écris, ce n'a pas été à cause de celui qui a fait l'injure, ni à cause de celui à qui elle a été faite, mais pour vous faire connaître notre zèle pour vous devant Dieu. Therefore we were comforted in your comfort, yea, and exceedingly the more joyed we for the joy of Titus, because his spirit was refreshed by you all. C'est pourquoi votre consolation nous a consolés, mais nous avons été encore plus réjouis par la joie de Tite, car son esprit a été restauré par vous tous. For if I have boasted anything to him of you, I am not ashamed, but as we spake all things to you in truth, even so our boasting, which I made before Titus, is found a truth. Et si je me suis glorifié de vous devant lui en quelque chose, je n'en ai point eu de confusion,
mais comme nous avons dit toutes choses avec vérité, ainsi ce dont nous nous sommes glorifiés auprès de Tite, c'est trouver la vérité. And his inward affection is more abundant toward you, whilst he remembereth the obedience of you all, how with fear and trembling ye received him. Aussi quand il se souvient de l'obéissance de vous tous, et comment vous l'avez reçu avec crainte et tremblement, son affection pour vous en devient plus grande. I rejoice therefore that I have confidence in you in all things. Je me réjouis donc de ce qu'en toutes choses j'ai confiance en vous. Chapter 8. Verse 1. Moreover, brethren, we do you to wit of the grace of God bestowed on the churches of Macedonia. Chapitre 8. Or, nous vous faisons connaître, frères, la grâce que Dieu a faite aux églises de Macédoine, How that in a great trial of affliction the abundance of their joy and their deep poverty abounded unto the riches of their liberality. c'est qu'ayant été éprouvés par plusieurs afflictions, ils ont été remplis de joie, et dans leur profonde pauvreté, ils ont répandu avec abondance les richesses de leur libéralité. For to their power, I bear record, yea, and beyond their power they were willing of themselves. Car, je l'atteste, ils ont donné de leur propre mouvement, selon leur pouvoir, et même au-delà de leur pouvoir, Praying us with much entreaty that we would receive the gift, and take upon us the fellowship of the ministering to the saints. nous priant très instamment de recevoir cette aumône et leur contribution pour l'assistance des saints. And this they did, not as we hoped, but first gave their own selves to the Lord, and unto us by the will of God. Et ils n'ont pas seulement fait comme nous l'avions espéré, mais ils se sont donnés premièrement eux-mêmes au Seigneur, puis à nous, par la volonté de Dieu. Insomuch that we desired Titus, that as he had begun, so he would also finish in you the same grace also. De sorte que nous avons prié Tite, comme il avait commencé cette œuvre de charité, de l'achever aussi auprès de vous. Therefore, as ye abound in everything, in faith, and utterance, and knowledge, and in all diligence, and in your love to us, see that ye abound in this grace also. C'est pourquoi, comme vous abondez en toutes choses, en foi, en parole, en connaissance, en zèle de toutes sortes, et en amour pour nous, abondez aussi dans cette œuvre de charité. I speak not by commandment, but by occasion of the forwardness of others, and to prove the sincerity of your love. Je ne le dis point par commandement, mais pour éprouver, par l'empressement des autres, la sincérité de votre amour. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that, though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Car vous connaissez la charité de notre Seigneur Jésus-Christ, qui, étant riche, s'est fait pauvre pour vous, afin que par sa pauvreté vous fussiez rendus riches. And herein I give my advice, for this is expedient for you, who have begun before, not only to do, but also to be forward a year ago. Et en cela je vous donne un conseil, car cela vous convient, à vous qui non seulement avez commencé de le faire, mais qui en aviez eu le dessein dès l'année passée. Now therefore perform the doing of it, that as there was a readiness to will, so there may be a performance also out of that which ye have. Achevez donc maintenant de le faire, afin que comme il y a eu la promptitude de la volonté, il y ait aussi l'accomplissement selon vos moyens. For if there be first a willing mind, it is accepted according to that a man hath, and not according to that he hath not. Car, si la promptitude de la volonté existe, on est agréable à Dieu, selon ce qu'on a, et non selon ce qu'on n'a pas. For I mean not that other men be eased, and ye burdened. En effet, pour que les autres soient soulagés, il ne faut pas que vous soyez surchargés, au contraire, qu'il y ait égalité. But by an equality, that now at this time your abundance may be a supply for their want, that their abundance also may be a supply for your want, that there may be equality. Que votre abondance supplée maintenant à leur indigence, afin que leur abondance supplée aussi à votre indigence, en sorte qu'il y ait égalité. As it is written, he that had gathered much had nothing over,
And he that had gathered little had no lack. Selon qu'il est écrit, celui qui recueillait beaucoup, n'en avait pas plus, et celui qui recueillait peu, n'en avait pas moins. But thanks be to God, which put the same earnest care into the heart of Titus for you. Or, grâce soit rendue à Dieu qui a mis le même zèle pour vous dans le cœur de Tite. For indeed he accepted the exhortation, but being more forward, of his own accord he went unto you. Car il s'est rendu à mon exhortation, et il est parti, avec un plus grand empressement et de son bon gré, pour vous voir. And we have sent with him the brother, whose praise is in the gospel throughout all the churches. Nous avons aussi envoyé avec lui le frère dont la louange est répandue dans toutes les églises en ce qui concerne l'Évangile. And not that only, but who was also chosen of the churches to travel with us with this grace, which is administered by us to the glory of the same Lord, and declaration of your ready mind. Et non seulement cela, mais il y a été choisi aussi, par les églises, pour nous accompagner dans le voyage, et pour porter les aumônes, que nous administrons à la gloire du Seigneur même, et selon l'ardeur de votre zèle. Avoiding this, that no man should blame us in this abundance which is administered by us. Nous avons pris cette précaution, afin que personne ne pût nous blâmer dans l'administration de ces aumônes abondantes. Providing for honest things, not only in the sight of the Lord, but also in the sight of men. Ayant soin de faire ce qui est bien, non seulement devant le Seigneur, mais aussi devant les hommes. And we have sent with them our brother, whom we have oftentimes proved diligent in many things, but now much more diligent, upon the great confidence which I have in you. Nous avons aussi envoyé avec eux notre frère, dont nous avons souvent éprouvé le zèle en plusieurs rencontres, et qui en aura plus encore en celle-ci, à cause de la grande confiance qu'il a en vous. Whether any do inquire of Titus, he is my partner and fellow helper concerning you, or our brethren be inquired of, they are the messengers of the churches, and the glory of Christ. Ainsi, pour ce qui est de Tite, il est mon compagnon, et il travaille avec moi pour vous, et pour ce qui est de nos frères, ils sont les envoyés des églises, et la gloire de Christ. Wherefore show ye to them, and before the churches, the proof of your love, and of our boasting on your behalf. Donnez-leur donc, en présence des églises, des preuves de votre charité, et du sujet que nous avons de nous glorifier de vous. Chapter 9. Verse 1. For as touching the ministering to the saints, it is superfluous for me to write to you. Chapitre 9. Il serait superflu de vous écrire, au sujet de l'assistance qu'on destine aux saints. For I know the forwardness of your mind, for which I boast of you to them of Macedonia, that Achaia was ready a year ago, and your zeal hath provoked very many. Car je connais votre bonne volonté, au sujet de laquelle je me glorifie de vous auprès des Macédoniens, leur disant que l'Achaïe est prête depuis l'année passée, et votre zèle a excité celui du plus grand nombre. Yet have I sent the brethren, lest our boasting of you should be in vain in this behalf, that, as I said, ye may be ready. Toutefois j'ai envoyé nos frères, afin que nous ne nous soyons pas glorifiés de vous en vain à cet égard, et que vous soyez prêts, comme je l'ai dit. Lest haply if they of Macedonia come with me, and find you unprepared, we, that we say not, ye, should be ashamed in this same confident boasting. De peur que, si les Macédoniens venaient avec moi, et ne vous trouvaient pas prêts, cela ne tournât à notre confusion, pour ne pas dire à la vôtre, sur ce sujet dont nous nous sommes glorifiés. Therefore I thought it necessary to exhort the brethren, that they would go before unto you, and make up beforehand your bounty, whereof ye had notice before, that the same might be ready, as a matter of bounty, and not as of covetousness. J'ai donc estimé nécessaire de prier les frères d'aller d'avance chez vous, et d'achever de préparer la libéralité que vous avez déjà promise, afin qu'elle soit prête comme une libéralité, et non comme le fruit de l'avarice. But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Au reste,
Celui qui sème chichement moissonnera chichement, et celui qui sème abondamment moissonnera aussi abondamment. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly, or of necessity, for God loveth a cheerful giver. Que chacun donne selon qu'il l'a résolu en son cœur, non à regret, ni par contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. Et Dieu est puissant pour vous combler de toutes sortes de grâces, afin qu'ayant toujours tout ce qui vous est nécessaire, vous abondiez en toutes sortes de bonnes œuvres. As it is written, He hath dispersed abroad, He hath given to the poor, His righteousness remaineth forever. Selon qu'il est écrit, il a répandu, il a donné aux pauvres, sa justice demeure éternellement. Now he that ministereth seed to the sower both minister bread for your food, and multiply your seed sown, and increase the fruits of your righteousness. Or, celui qui fournit la semence au semeur, et du pain pour sa nourriture, vous donnera et multipliera votre semence et augmentera les fruits de votre justice, Being enriched in everything to all bountifulness, which causeth through us thanksgiving to God. afin que vous soyez enrichis en toute manière, pour accomplir toutes sortes de libéralités, qui fassent rendre à Dieu par nous des actions de grâce. For the administration of this service not only supplieth the want of the saints, but is abundant also by many thanksgivings unto God. Car l'administration de cette offrande non seulement pourvoit aux besoins des saints, mais encore elle abonde en actions de grâce que plusieurs rendront à Dieu. Whilst by the experiment of this ministration they glorify God for your professed subjection unto the gospel of Christ, and for your liberal distribution unto them, and unto all men. Ils glorifient Dieu pour les preuves qu'ils font, dans cette assistance, de la soumission que vous faites profession d'avoir pour l'évangile de Christ, et de la libéralité sincère dont vous usez envers eux, et envers tous. And by their prayer for you, which long after you for the exceeding grace of God in you. Et ils prient pour vous, vous aimant affectueusement, à cause de l'excellente grâce que Dieu vous a faite. Thanks be unto God for his unspeakable gift. Or, grâce soit rendue à Dieu de son don ineffable. Chapter 10. Verse 1. Now I Paul myself beseech you by the meekness and gentleness of Christ, who in presence am base among you, but being absent am bold toward you. Chapitre 10. Au reste, moi Paul, je vous prie, par la douceur et la bonté de Christ, moi qui suis humble en votre présence, mais qui suis plein de hardiesse envers vous, quand je suis absent. But I beseech you, that I may not be bold when I am present with that confidence, wherewith I think to be bold against some, which think of us as if we walked according to the flesh. Je vous prie, quand je serai présent, que je ne sois pas obligé de me servir avec confiance de cette hardiesse, avec laquelle j'ai dessein d'agir contre quelques-uns qui nous regardent comme marchant selon la chair. For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. Car quoique nous marchions dans la chair, nous ne combattons point selon la chair. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds. En effet, nos armes de guerre ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes en Dieu, pour renverser les forteresses. Casting down imaginations, and every high thing that exalteth itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. Pour détruire les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu, et pour amener toute pensée captive à l'obéissance de Christ. And having in a readiness to revenge all disobedience, when your obedience is fulfilled. Et nous sommes prêts à punir toute désobéissance, lorsque votre obéissance sera complète. Do ye look on things after the outward appearance? If any man trust to himself that he is Christ's, let him of himself think this again, that, as he is Christ's, even so are we Christ's. Regardez-vous aux apparences,
Si quelqu'un est persuadé en lui-même qu'il appartient à Christ, qu'il se dise aussi en lui-même, que comme il appartient à Christ, nous lui appartenons aussi. For though I should boast somewhat more of our authority, which the Lord hath given us for edification, and not for your destruction, I should not be ashamed. Et quand même je me glorifierai encore davantage de la puissance que le Seigneur nous a donnée pour l'édification, et non pour votre destruction, je n'en recevrai point de honte. That I may not seem as if I would terrify you by letters. Afin qu'on ne croie pas que je veuille vous intimider par mes lettres. For his letters, say they, are weighty and powerful, but his bodily presence is weak, and his speech contemptible. Car ces lettres, dit-on, sont sévères et fortes, mais quand il est présent, sa personne est faible, et sa parole méprisable. Let such an one think this, that, such as we are in word by letters when we are absent, such will we be also in deed when we are present. Que celui qui parle ainsi, considère que tels que nous sommes en parole dans nos lettres, étant absents, tels aussi nous sommes en œuvre, étant présents. For we dare not make ourselves of the number, or compare ourselves with some that commend themselves, but they measuring themselves by themselves, and comparing themselves among themselves, are not wise. Car nous n'osons pas nous égaler ou nous comparer à quelques-uns, qui se recommandent eux-mêmes, mais en se mesurant eux-mêmes par eux-mêmes, et en se comparant eux-mêmes avec eux-mêmes, ils se montrent sans intelligence. But we will not boast of things without our measure, but according to the measure of the rule which God hath distributed to us, a measure to reach even unto you. Mais pour nous, nous ne nous glorifierons point outre mesure, mais dans la mesure du partage que Dieu nous a assigné, pour parvenir jusqu'à vous. For we stretch not ourselves beyond our measure, as though we reached not unto you, for we are come as far as to you also in preaching the gospel of Christ. Car nous ne nous étendons pas trop loin, comme si nous n'étions pas parvenus jusqu'à vous, puisque nous y sommes parvenus avec l'évangile de Christ. Not boasting of things without our measure, that is, of other men's labors, but having hope, when your faith is increased, that we shall be enlarged by you according to our rule abundantly. Nous ne nous glorifions pas outre mesure, c'est-à-dire dans les travaux des autres, mais nous espérons que votre foi étant augmentée, nous nous étendrons beaucoup plus loin, dans le partage qui nous est assigné. To preach the gospel in the regions beyond you, and not to boast in another man's line of things made ready to our hand. Pour prêcher l'évangile dans les pays qui sont au-delà du vôtre, sans nous glorifier de ce qui a déjà été fait dans le partage des autres. But he that glorieth, let him glory in the Lord. Toutefois que celui qui se glorifie dans le Seigneur. For not he that commendeth himself is approved, but whom the Lord commendeth. Car ce n'est pas celui qui se recommande lui-même, qui est approuvé, mais celui que le Seigneur recommande. Chapter 11. Verse 1. Would to God ye could bear with me a little in my folly, and indeed bear with me. Chapitre 11. Puissiez-vous supporter un peu mon imprudence. Mais aussi, je vous prie, supportez-moi. For I am jealous over you with godly jealousy, for I have espoused you to one husband, that I may present you as a chaste virgin to Christ. Car je suis jaloux de vous d'une jalousie de Dieu, parce que je vous ai unis à un seul époux, pour vous présenter à Christ, comme une vierge chaste. But I fear, lest by any means, as the serpent beguiled Eve through his subtlety, so your mind should be corrupted from the simplicity that is in Christ. Mais je crains que, comme le serpent séduisit Ève par sa ruse, vos pensées ne se corrompent aussi en se détournant de la simplicité qui est en Christ. For if he that cometh preacheth another Jesus, whom we have not preached, or if ye receive another Spirit, which ye have not received, or another gospel, which ye have not accepted, ye might well bear with him. Car, s'il venait quelqu'un qui vous prêcha un autre Jésus que celui que nous vous avons prêché, ou un autre esprit que celui que vous avez reçu, ou un autre évangile que celui que vous avez embrassé, vous le supporteriez fort bien.
For I suppose I was not a whit behind the very chiefest apostles. Mais j'estime que je n'ai été en rien inférieur aux plus excellents apôtres. But though I be rude in speech, yet not in knowledge, but we have been throughly made manifest among you in all things. Si, même quant au langage, je suis comme un homme du commun, je ne le suis pas quant à la connaissance, mais nous nous sommes fait connaître parmi vous à tous égards et en toutes choses. Have I committed an offense in abasing myself that ye might be exalted, because I have preached to you the gospel of God freely? Ai-je donc commis un péché en m'abaissant moi-même, afin que vous fussiez élevés, en vous annonçant gratuitement l'évangile de Dieu? I robbed other churches, taking wages of them, to do you service. J'ai dépouillé les autres églises, en recevant d'elles de quoi m'entretenir, pour vous servir. And when I was present with you, and wanted, I was chargeable to no man, for that which was lacking to me the brethren which came from Macedonia supplied, and in all things I have kept myself from being burdensome unto you, and so will I keep myself. Et, lorsque je me suis trouvé dans le besoin parmi vous, je n'ai été à charge à personne, car les frères qui étaient venus de Macédoine, ont suppléé à ce qui me manquait. Et en toutes choses je me suis gardé, et je me garderai de vous être à charge. As the truth of Christ is in me, no man shall stop me of this boasting in the regions of Achaia. J'en atteste la vérité de Christ, qui est en moi. Ce sujet de gloire ne me sera point ôté dans les contrées de l'Achaïe. Wherefore? Because I love you not? God knoweth. Pourquoi? Est-ce parce que je ne vous aime pas? Dieu le sait. But what I do, that I will do, that I may cut off occasion from them which desire occasion, that wherein they glory, they may be found even as we. Mais je le fais, et je le ferai encore, pour ôter tout prétexte à ceux qui cherchent des prétextes, en sorte qu'ils soient trouvés tels que nous dans les choses dont ils se glorifient. For such are false apostles, deceitful workers, transforming themselves into the apostles of Christ. Car de tels hommes sont de faux apôtres, des ouvriers trompeurs qui se déguisent en apôtres de Christ. And no marvel, for Satan himself is transformed into an angel of light. Et cela n'est pas étonnant, car Satan lui-même se déguise en ange de lumière. Therefore it is no great thing if his ministers also be transformed as the ministers of righteousness, whose end shall be according to their works. Il n'est donc pas surprenant que ces ministres se déguisent aussi en ministres de justice, mais leur fin sera selon leurs œuvres. I say again, let no man think me a fool, if otherwise, yet as a fool receive me, that I may boast myself a little. Je le dis de nouveau, que personne ne me regarde comme un imprudent, sinon, supportez-moi comme un imprudent, afin que moi aussi je me glorifie un peu. That which I speak it not after the Lord, but as it were foolishly, in this confidence of boasting. Ce que je dis dans cette confiance, avec laquelle je me glorifie, je ne le dis pas selon le Seigneur, mais comme par imprudence. Seeing that many glory after the flesh, I will glory also. Puisque plusieurs se glorifient selon la chair, je me glorifierai aussi. For ye suffer fools gladly, seeing ye yourselves are wise. Car, vous qui êtes sages, vous souffrez volontiers les imprudents. For ye suffer, if a man bring you into bondage, if a man devour you, if a man take of you, if a man exalt himself, if a man smite you on the face. En effet, si quelqu'un vous assujettit, si quelqu'un vous dévore, si quelqu'un s'empare de vous, si quelqu'un s'élève, si quelqu'un vous frappe au visage, vous le souffrez. I speak as concerning reproach, as though we had been weak. Howbeit whereinsoever any is bold, I speak foolishly, I am bold also. J'ai honte de le dire. Nous avons été faibles, cependant tout ce que quelqu'un ose, je parle en imprudent, moi je l'ose aussi. Are they Hebrews? So am I. Are they Israelites? So am I. Are they the seed of Abraham? So am I. Sont-ils hébreux? Je le suis aussi. Sont-ils israélites? Je le suis aussi.
Sont-ils la postérité d'Abraham? Je le suis aussi. Are they ministers of Christ? I speak as a fool, I am more, in labors more abundant, in stripes above measure, in prisons more frequent, in deaths oft. Sont-ils ministres de Christ? Je parle en imprudent, je le suis plus encore, plus je le suis par les travaux, infiniment plus par les blessures, plus par les prisons, souvent en danger de mort. Of the Jews 5 times received I 40 stripes save one. 5 fois j'ai reçu des Juifs 40 coups moins un. Thrice was I beaten with rods, once was I stoned, thrice I suffered shipwreck, a night and a day I have been in the deep. 3 fois j'ai été battu de verge, une fois j'ai été lapidé, 3 fois j'ai fait naufrage, j'ai passé un jour et une nuit dans la mer profonde. In journeyings often, in perils of waters, in perils of robbers, in perils by mine own countrymen, in perils by the heathen, in perils in the city, in perils in the wilderness, in perils in the sea, in perils among false brethren. J'ai été souvent en voyage, en danger sur les fleuves, en danger de la part des voleurs, en danger parmi ceux de ma nation, en danger parmi les gentils, en danger dans les villes, en danger dans les déserts, en danger sur la mer, en danger parmi les faux frères. In weariness and painfulness, in watchings often, in hunger and thirst, in fastings often, in cold and nakedness. Dans les peines, dans les travaux, dans de fréquentes veilles, dans la faim, dans la soif, souvent dans les jeûnes, dans le froid et dans la nudité. Beside those things that are without, that which cometh upon me daily, the care of all the churches. Et chaque jour, sans parler des autres choses, je suis assiégé par les soucis de toutes les églises. Who is weak, and I am not weak? Who is offended, and I burn not? Qui est-ce qui souffre, que je ne souffre aussi? Qui est-ce qui est scandalisé, que je n'en sois aussi brûlé? If I must needs glory, I will glory of the things which concern mine infirmities. S'il faut se glorifier, je me glorifierai de mes infirmités. The God and Father of our Lord Jesus Christ, which is blessed forevermore, knoweth that I lie not. Dieu, qui est le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, et qui est béni éternellement, sait que je ne mens point. In Damascus the governor under Aretas the king kept the city of the Damascenes with a garrison, desirous to apprehend me. À Damas, le gouverneur pour le roi Aréta avait fait garder la ville des Damascéniens, dans l'intention de se saisir de moi. And through a window in a basket was I let down by the wall, and escaped his hands. Mais on me descendit de la muraille par une fenêtre, dans une corbeille, et j'échappai de ses mains. Chapter 12. Verse 1. It is not expedient for me doubtless to glory. I will come to visions and revelations of the Lord. Chapitre 12. Certainement il ne me convient pas de me glorifier, car j'en viendrai à des visions et à des révélations du Seigneur. I knew a man in Christ above 14 years ago, whether in the body, I cannot tell, or whether out of the body, I cannot tell, God knoweth, such an one caught up to the third heaven. Je connais un homme en Christ, qui, il y a plus de 14 ans, fut ravi jusqu'au 3e ciel. Si ce fut dans le corps, je ne sais, si ce fut hors du corps, je ne sais, Dieu le sait. And I knew such a man, whether in the body, or out of the body, I cannot tell, God knoweth. Et je sais que cet homme, si ce fut dans le corps, ou si ce fut hors du corps, je ne sais, Dieu le sait. How that he was caught up into paradise, and heard unspeakable words, which it is not lawful for a man to utter. Fut ravi dans le paradis, et entendit des paroles ineffables, qu'il n'est pas possible à l'homme d'exprimer. Of such an one will I glory, yet of myself I will not glory, but in mine infirmities. Je puis me glorifier d'être cet homme-là, mais je ne me glorifierai pas de moi-même, sinon dans mes infirmités. For though I would desire to glory, I shall not be a fool, for I will say the truth, but now I forbear, lest any man should think of me above that which he seeth me to be, or that he heareth of me.
Si je voulais me glorifier, je ne serais pas imprudent, car je ne dirais que la vérité, mais je m'en abstiens, afin que personne ne m'estime au-delà de ce qu'il voit en moi, ou de ce qu'il m'entend dire. And lest I should be exalted above measure through the abundance of the revelations, there was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure. Et de peur que je ne m'élevasse trop, à cause de l'excellence de mes révélations, il m'a été mis dans la chair une écharde, un ange de Satan, pour me souffleter, afin que je ne m'élève point. For this thing I besought the Lord thrice, that it might depart from me. 3 fois j'ai prié le Seigneur de m'en délivrer. And he said unto me, My grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly therefore will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Mais il m'a dit, Ma grâce te suffit, car ma force s'accomplit dans la faiblesse. Je me glorifierai donc plus volontiers dans mes infirmités, afin que la force de Christ habite en moi. Therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecutions, in distresses for Christ's sake, for when I am weak, then am I strong. C'est pourquoi je me complais dans les infirmités, dans les opprobres, dans les misères, dans les persécutions, dans les angoisses pour le Christ, car lorsque je suis faible, c'est alors que je suis fort. I am become a fool in glorying, ye have compelled me, for I ought to have been commended of you, for in nothing am I behind the very chiefest apostles, though I be nothing. J'ai été imprudent en me vantant, c'est vous qui m'y avez contraint, car je devais être recommandé par vous, vu que je n'ai été inférieur en rien aux plus excellents apôtres, quoique je ne sois rien. Truly the signs of an apostle were wrought among you in all patience, in signs, and wonders, and mighty deeds. Les preuves de mon apostolat ont éclaté parmi vous par une patience entière, par des prodiges, des merveilles et des miracles. For what is it wherein ye were inferior to other churches, except it be that I myself was not burdensome to you? Forgive me this wrong. Car, en quoi avez-vous été inférieur aux autres églises, sinon en ce que je ne vous ai point été à charge? Pardonnez-moi ce tort. Behold, the third time I am ready to come to you, and I will not be burdensome to you, for I seek not yours, but you, for the children ought not to lay up for the parents, but the parents for the children. Voici, pour la 3e fois je suis prêt à aller vers vous, et je ne vous serai point à charge, car ce ne sont pas vos biens que je cherche, c'est vous-même, car ce n'est pas aux enfants à amasser pour leurs parents, mais c'est aux parents à amasser pour leurs enfants. And I will very gladly spend and be spent for you, though the more abundantly I love you, the less I be loved. Et quant à moi, je dépenserai très volontiers, et je me dépenserai entièrement moi-même pour vos âmes, dussé-je vous aimant toujours plus, être toujours moins aimé. But be it so, I did not burden you, nevertheless, being crafty, I caught you with guile. Soit, dites-vous, je ne vous ai point été à charge, c'est qu'étant un homme artificieux, je vous ai pris par ruse. Did I make a gain of you by any of them whom I sent unto you? Mais ai-je tiré du profit de vous par quelqu'un de ceux que je vous ai envoyés? I desired Titus, and with him I sent a brother. Did Titus make a gain of you? Walked we not in the same spirit? Walked we not in the same steps? J'ai délégué Tite, et j'ai envoyé un des frères avec lui. Tite a-t-il retiré du profit de vous? N'avons-nous pas marché dans le même esprit, sur les mêmes traces? Again, think ye that we excuse ourselves unto you? We speak before God in Christ, but we do all things, dearly beloved, for your edifying. Pensez-vous que nous voulions de nouveau nous justifier? Nous parlons devant Dieu en Christ, et tout cela, bien-aimés, pour votre édification. For I fear, lest, when I come, I shall not find you such as I would, and that I shall be found unto you such as you would not, lest there be debates, envyings, wraths, strifes, backbitings, whisperings, swellings, tumults.
car je crains qu'à mon arrivée je ne vous trouve pas tel que je voudrais, et que vous ne me trouviez pas tel que vous voudriez, et qu'il n'y ait des contestations, des jalousies, des animosités, des dissensions, des médisances, des rapports, de l'orgueil et des troubles. And lest, when I come again, my God will humble me among you, and that I shall bewail many which have sinned already, and have not repented of the uncleanness and fornication and lasciviousness which they have committed. Et qu'en retournant chez vous, mon Dieu ne m'humilie, et que je n'ai à pleurer sur plusieurs de ceux qui ont péché précédemment, et qui ne se sont point repentis de l'impureté, de la fornication et des impudicités qu'ils ont commises. Chapter 13. Verse 1. This is the third time I am coming to you. In the mouth of 2 or 3 witnesses shall every word be established. Chapitre 13. Voici la 3e fois que je vais vers vous. Sur la parole de 2 ou 3 témoins toute affaire sera décidée. I told you before, and foretell you, as if I were present, the second time, and being absent now I write to them which heretofore have sinned, and to all other, that, if I come again, I will not spare. J'ai déjà dit, et je le dis encore pour la seconde fois, comme si j'étais présent, et maintenant étant absent, je l'écris à ceux qui ont péché antérieurement, et à tous les autres, que si je reviens, je ne les ménagerai pas. Since ye seek a proof of Christ speaking in me, which to you ward is not weak, but is mighty in you. Puisque vous cherchez une preuve que Christ parle en moi, lui qui n'est point faible à votre égard, mais qui est puissant en vous. For though he was crucified through weakness, yet he liveth by the power of God. For we also are weak in him, but we shall live with him by the power of God toward you. Car, bien qu'il ait été crucifié dans la faiblesse, toutefois, il est vivant par la puissance de Dieu, et nous sommes aussi faibles avec lui, mais nous vivrons avec lui par la puissance de Dieu au milieu de vous. Examine yourselves, whether ye be in the faith, prove your own selves. Know ye not your own selves, how that Jesus Christ is in you, except ye be reprobates? Examinez-vous vous-même, pour voir si vous êtes dans la foi. Éprouvez-vous vous-même, ne reconnaissez-vous point vous-même que Jésus-Christ est en vous? À moins que, peut-être, vous ne soyez réprouvés. But I trust that ye shall know that we are not reprobates. Mais j'espère que vous reconnaîtrez que pour nous ne sommes point réprouvés. Now I pray to God that ye do no evil, not that we should appear approved, but that ye should do that which is honest, though we be as reprobates. Et je prie Dieu que vous ne fassiez aucun mal, non afin que nous paraissions approuvés, mais afin que vous fassiez le bien, dussions-nous être comme réprouvés nous-mêmes. For we can do nothing against the truth, but for the truth. Car nous n'avons aucune puissance contre la vérité, nous n'en avons que pour la vérité. For we are glad, when we are weak, and ye are strong, and this also we wish, even your perfection. Et nous avons de la joie, lorsque nous sommes faibles, pourvu que vous soyez forts, et ce que nous demandons à Dieu, c'est votre perfectionnement. Therefore I write these things being absent, lest being present I should use sharpness, according to the power which the Lord hath given me to edification, and not to destruction. C'est pourquoi j'écris ces choses étant absent, afin que lorsque je serai présent, je n'ai pas usé de sévérité, selon l'autorité que le Seigneur m'a donnée pour édifier, et non pour détruire. Finally, brethren, farewell. Be perfect, be of good comfort, be of one mind, live in peace, and the God of love and peace shall be with you. Au reste, frères, réjouissez-vous, tendez à la perfection, consolez-vous, ayez un même sentiment, vivez en paix, et le Dieu de charité et de paix sera avec vous. Greet one another with an holy kiss. Saluez-vous les uns les autres par un saint baiser. Tous les saints vous saluent. All the saints salute you. La grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu, et la communication du Saint-Esprit soient avec vous tous. Amen. The grace of the Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Ghost, be with you all. Amen.